Sebuk khai haba paijak rokni bodol, haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani juda juda hamkrai samung bwtangni bisingo tini kaisa belai khatutwng panda songchajak kha Khumulwng Radha Mohanpur Kandra Parao Gyan Mandir English Medium School o. O salo taklai bisini luku chubachu samung bwtangni bisingtwi borok o rwngnogo koktwma manwi Principal Jayanta Debbarma tai juda juda adongrok pandani bisingtwi khata kolom bag manwi belai khatungjak kha. Rwngnokni rwng swrwngnairokni bagwi nangmani manwi khwnwirok naikolma ulono manwi yapharna hwnwi kha chongo. Aboni yagulono tini salsa sal kaham chongwi haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani bwkhaktwi tini rwngpori tongnai khorok sarani slaibo kwbang rokno khata, kolom, bag tai bijap rok bagwi kha. Tinini o khata, kolom tai bijap rok bagwimani pandao manjak kha haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani Chairman Shambhu Debbarma, President Kondoram Debbarma, General Secretary Arun Debbarma, tai haba paijak juda juda adong songrok. Tai pandao manjak kha Gyan Mandir English Medium School ni Principal Jayanta Debbarma tai juda juda adongrok. Pandani bisingtwi khata kolom bag manwi belai khatungjak kha rwng porinairok tai buma bupha songrok. Pandani bisingtwi buma bupha songrokno bwsa bwtwino bahai khe naikolnani, bahai khe porinani a kok bitirokbo yapharkha haba paijak Tiprasa Mothani expert adongrok. Kok kaisa khosatai kwlaio, luku hamkrai samung tangwi tongnai Dilip Debbarma bini saktharmung baino Gyan o Kandra Parao Gyan Mandir English Medium School songchajakmani. Phiyaba bo tini sak hamya wngma bai pandao manjagwi manliya hwnwi koktwma. Paijak. Orthat chakri khai tongbaimani tamo khe kwrwi kha, nogo achukjak chwng. Hwnkhe samung to kwrwi, tai sorkari samung to kwrwi kha. Hwnkhe omo hai khe chwng dol khaui, jara jara haba paijak borok rok, chwng dol khaui kisa misa chini elaka o porinai rokno ba kwrwi nangnai borokno chwng kisa misa chubalaio, je mansak. O chubana bagwi chwng kintu kebni thani rang manya, chwng sorkarni thani bo rang manya, kuno rajnoitik dolni thani bo chwng rang manya. Chwng nijera chini masik je chwng pension mano, oroni no chwng kisa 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 khe rwlaiwi rang khatilaiwi, omo hai khe kisa misa chubalaio. Hwnkhe chwng to a dino chwng kok salaimani, koyekjon buma saka, khata kolom rok rwkhe chao. Baksa bo saka bench rwkha khe chao. Hwnkhe chwng abo chwng nijera nijera kok salaiwi meeting khaiwi chwng kok chaplaikha. Chwrairokni bagwi khata, pencil, hwnkhe tei school o khata boi rok daitubnani bag. Obo rwlai siwano bench rok le somoi bo kom, swnam rwnani hwnkhe onek somoi nangnai hai hwnwi chwng tini bag tai khata, pencil oborok tini chwrairokno baknai. Hwnkhe chwng bisi kok saya, karon chwrairok kaisa khe selejak bainai. Kok thaisa thainwi sawino chwng borokno boi khatarok baknani program khainai. Ang kok thaisa simi sana muchungo, chwrairokni lekha pora khaitani buma rokno besi sak tarna nango. Abono tei details kok sawano buma rok tam tam khaina nango. Hwnkhe tini oro bo buma rok mamang no chwrairokni bupha rok hoito jani jani samungo besto wng tongbaina. Buma rok bangno phaibai chwrairokni. Chwrairokni lekha pora khaitani buma rokno besi sak tarna nango. Buma sak tarkha hwnkhe chwrairokni lekha pora kaham kwrwngnai, borokno naikoljaknai. Bupha to sapung sapung samung tangnai ajina bagwi. Nogo tongwi buma chwrairokno ma naikolnai, bo pori da tong, school o thangwi bahai khe pori, nogo phai poja pori, aborok bumano naikolna nango. Hwnkhe norok tini chwngno kha logwi naising tongmani bagwi hambai. Ang tei bisi kok logya, tai khoroknwi chini dolni teibo kwrwngrok sanai. Aborok salai paikha kheno chwng chwrairokno bagwi tinini pandano chwng mwthagwi rinai, chwrairokno bisi chwng kosto riya. Hwnkhe.